Avis, tá sin an de ceisna Casta. A bhfuil tusa de ainmhithe. Tá stáda chudáis leis na ceisna seo. Ceiste héin. Cé cho fada is gur féidir le dúrach ainmhithe meada stig. A. Cúig hecint. B. Cúig námant. C. Cúig námant. nó D. Cúig lá. Ní túr me gom. Sé gutsa? An freagra ceart ná. B. Cúig námant. Níl an héana sin íanamh. Ceiste dó. Cé cho fada sa ásan an nathirnimhe an buach shrapaide. A. Trí go bháin. B. Cúig tríg. C. Trí tríg diog. nó D. Fiche tríg. Cad a ceapan dó? An freagra ceart ná. Trí tríg diog. Gur bhail an bul le ceanna cosúd. Ceiste trí. Cad a dhéanann gecko nuair a bherann crachadóir ortha? A. Toslíonn siad a scradíl. B. Scaoilann siad leis an eiribal. C. Cuireann siad blá láidir amach. nó D. Canan siad órán. Ba bheag an chomhar é sin. A freagra ceart ná. B. Scaoilann siad leis an eiribal. Ní raibh an ceann sunróilg, chur is dair gleatsa go baile.